বাগমা যাইতেছে রিজার্ভ অটোটা। এই সময় তো উদয়পুর থেকে দ্রুত বাসটা চালাই আইছে, খুব স্পিডে আছিল। তখন আরেকটা গাড়িরে ওভারটেক করতে লইয়া অটোটারে ডাইরেক্ট মারি দিছে। মানে ড্রাইভারের অবস্থা খুব সিরিয়াস, একজন প্যাসেঞ্জার আছিল। হ্যাঁ, সিরিয়াস মনে হয়। হ্যাঁ, সিরিয়াস। আবার শুনছি একটু আগে যে ও বলে মারা গেছে। মানে অটো ড্রাইভারটা তুমি খুব সিরিয়াস আছে অটো ড্রাইভারটা। ওই তো, কইদিকে গাড়িটা? এটা বিশ্রামগঞ্জ। এটা বিশ্রামগঞ্জ গাড়ি। বিশ্রামগঞ্জ না? কে চালায় এটা গাড়ি? এটা এটার নাম শোভন ঘোষ। শোভন ঘোষ। অটো? হ্যাঁ। শোভন ঘোষ। আর এই একজন প্যাসেঞ্জার আছে? প্যাসেঞ্জার আছে। এর নাম হচ্ছে মতিলাল ঘোষ। হ্যাঁ, মতিলাল দাস। মতিলাল দাস। তাহলে বাসটা উদয়পুর থেকে আইতাছে? উদয়পুর থেকে আগরতলা যাইব। আর অটোটা বাগমা যাইব। তখন বাস ড্রাইভার আর গাড়ি কই গেছে তারা? বাস ড্রাইভার হালে থেকে গেছে গা। বাগিয়ে গেছে। হ্যাঁ, আর অটো ড্রাইভার আর প্যাসেঞ্জারটারে হসপিটাল লইয়া গেছে। সিরিয়াস। সামনেটা দেখলে বোঝা যায় না। অটোর ভিতরে যেটা গাড়ি ড্রাইভার আরো যে প্যাসেঞ্জার আছে, তারা আহত হয়েছে। আহত। হ্যাঁ। মানে সিরিয়াস কি? এই রুটটার নামটা? এটা আগরতলা উদয়পুর রুট, মানে এটা আমতলী, সমতল আমতলী। এই জায়গাটার নাম কি? বিশ্রামগঞ্জ। সমতল আমতলী। বিশ্রামগঞ্জ। সমতল আমতলী। তোমার নামটা? আমার নাম মন্টু মিয়া। চলো, চলো। Actually, chini oro phaimani khoroktamni bising masa khe belai kheno serious. Bini bumung wngkha Sopon Ghosh, bo khe auto driver ta, ha. Hwnkhe Motilal tei kisa kom, hwnkhe tei masa hwnkhe Sunil Chandra Debrai hwnwi. Bo khe unknown siko, bini lapata saimaya kho. Emne o khoroktamni bising Sopon Ghosh je driver no belai kheno serious condition, omoni bising khoroknwi Motilal Das bai Sopon no chini oro je dressing nangmani, je chini oro available tongmani, hwnkhe top side o rwui, subui akui, wngkha o rihojaka. Ei chini GB Trauma Center o chwng refer rwkha. Hathaio aro thangwi teisa X-ray rok khai akui borok teisa chikitsa kaham khe manani. Tabuk khe Bisramganj hospital o khoroksa tongo. Khoroknwi khe refer khaikha. Khoroksa tongo, khoroknwi refer. Tamoni bo tei khoroksani aswk bising liya, just minor wngkha bini. But bini address saimaya kho. O je nwng tak je driver samani, abo khai bahai rok, mane bini deha rok boptwi wngkha? Bini talka thangkha, mokol kwnwi sakano thangkha, bukung thangkha, bukungni bekereng rok bai khana, hwnkhe bua bisingni sakani kasaka bai thangkha kwnwi no. Abo mane mwkhang no bisi injured wngkha, yak yakung kisa kuk bai kha. Tei khoroksani khe? Hwnkhe tei khoroksa ni hwnkha khe bokhorok thangkha, yang side ni bokhorok thangkha, hwnkhe khwchwi tola ni dige thangkha, aswk no bini khe. Hwnkhe bwswk boyas rok bongni khna? O driver je serious hwnkhe bo khe 45 years. Bung tamo? Sopon Ghosh, hwnkhe tei masa hwnkhe Motilal Das, bo khe 70. 70. Tei masa o jeni lapata siya rok khe bo khe 80 bosor. Sunil Chandra Debrai. Bo khe takheno siya kho bini jaga rok, omo bagwi oro no tonwi tong kho chwng dressing rok khaiwi. Police no khobor rwi rwkha, borok nai bini address rwphainai ta. O patient rok tubunai khe sabo tubphai, bongni bus ni gari bai na fire service? Ini fire service twi phai, borok khoroksa tamno fire service twi phaikha chini Bisramganj fire service. Ni bong para rok thai rok sai dama? Bongni para tamo hwn tongo. Sopon Ghosh hwnkhe Agartala, Longkamura. Sopon Ghosh ni hwnkha hwnkhe Agartala Longkamura, hwnkhe Motilal ni hwnkhe Bisramganj o no. Bo tei masa ni khe to siliya. Okay, kisa sinimung sinimung. Ani bumung Doctor Riya Debbarma, ang Bisramganj ni medical officer. Thank you.